Helo, a croeso i'r pedwerydd sesiwn Ffiseg TGAU. Heddiw yma fydd Jonathan yn mynd efo chi a mynd â chi trwy hanner oes a chydig bach o waith ar Springs. OK, good, diolch John. Right, bant â ni. Peth cyntaf fi moyn atgoffa chi, wnaethon ni gwaith ar ymbyledredd pythefnos yn ôl. So mae 'da chi 3 fath o ymbyledredd. 'Da chi alpha, beta a gamma. OK, so nawr i mi symud ymlaen i peth hyn y biti hanner os. Peth gyntaf fi moyn atgoffa chi yw fod ymbyledredd yn rhywbeth proses sydd yn digwydd ar hap. OK, random. Mae'n proses ddigymell sy'n meddwl spontaneous, mae jyst yn digwydd yn naturiol wrth ei hunan. Right? Mae un diffiniad pwysig mae rhaid i chi cofio, mae'n lan yn aml mewn arholiad. Mae'n gofyn i chi diffinio beth yw hanner oes. Mae'r diffiniad gyfyw yn y sgrin i chi, so mae'n gweud hanner oes yw'r amser mae'n cymryd i hanner yr atomau ansefydlog i ddadfeilio. Yn aml iawn chi'n cael 2 marc amdano hwnna, right? Ond mae gofyn bod geiriad chi yn spot on. Okay? So cofiwch y diffiniad, dysgwch hwnna, please. Okay? Actifedd yw pa mor gwmynt o ymbyledredd sy'n dod off rhywbeth, okay, yn cael ei mesur mewn becwarel. Right? Beth sydd gyda fi'n gyntaf i chi, mae 'da fi simulation bach fan hyn. So mae hwnna'n dangos beth yw'r gwaniaeth mewn hanner os o stwff drol. So yn gyntaf i gyd, mae gyda ni hanner os fan hyn, okay, mae dros yr 1 gyda fi. So bydd, okay, mae hanner awr ar ôl. So o fewn os cyntaf na, oedd hanner yr atomau ymbyledrol wedi dadfeilio. TK. Right? So mae'r hanner os yn mynd i fod lot llai. Okay? So byddwn ni'n disgwyl fan hyn yn syth, achos mae hanner nhw yn mynd i dadfeilio mewn amser sy'n lot. Right? So gyda hanner os byr, chi'n cael lot o actifedd. Nawr beth sydd 'da fi yw hanner os sydd yn hir. So os chi'n disgwyl nawr, mae llai o actifedd yn digwydd oherwydd mae'r hanner os yn fwy o seis. Bwysig oherwydd ei hanner oesau. So mae 'da fi cwestiwn bach myna sydd yn mynd i disgwyl ar cwestiwn ble mae gyda ni dewis o stwff ymbyledrol byddwch chi'n defnyddio mewn rhyw sefyllfa. So, yn y cwestiwn yma, mae hwn yn dod y papur TGAU, mae gyda ni rollers loreri sydd yn gwasgu ffoil alwminiwm. Okay. A mae 'da chi gei gymwla tewb ar un ochr, a mae gyda chi'r ffynonnell ymbyledrol ar ochr arall. Mae'r rollers yn rowlo'r ffoil so bod e'n trwch arbennig. A maen nhw'n rhoi isotopes gwahanol o pethau ymbyledrol i chi ddewis a hanner oes am pob un. Mae gofyn i chi yn y cwestiwn i dewis p'un un o'r ein byddech chi angen fel ffynonnell ymbyledrol gyfer mesur trwch ffoil alwminiwm. So, y peth cyntaf, o'r gwers cyntaf wnaethon ni, bydde alpha methu mynd trwyddo'r alwminiwm. Felly bydde alpha yn rhywbeth byddwn ni ddim yn defnyddio o gwbl. Byddwn ni gamma jyst yn mynd trwyddo alwminiwm, a bydde'r alwminiwm ddim yn effeithio fe. So mae gamma allan o'r cwestiwn. So beta, alwminiwm yn effeithio ar beta. So bydde trwch yr alwminiwm yn newid faint o beta byddwn dod trwyddo. So beta byddai'r un byddwn ni yn defnyddio, so fi'n disgwyl ar yr opsiynau, so byddwn ni yn gallu defnyddio strontiwm 90, okay, bydde hwnna'n opsiwn, neu hefyd byddwn ni'n gallu defnyddio ffosfros 32. Dyna'r cwestiwn yw p'un un. Fi'n disgwyl ar hanner os, a mae 'da fi hanner os o 29 blwyddyn i'r strontiwm 90 a 14 diwrnod am y ffosfros 32. Mewn sefyllfa fan hyn, chi mo'n gofyn y cwestiwn i'ch hunan, o dwi moyn rhywbeth sy'n mynd i para yn hir, neu rhywbeth sy'n para yn amser byr.
Achos ni mewn ffactri, a mae'r proses yn digwydd trwy'r amser, mae'n well defnyddio rhywbeth sydd â ymbaledredd a hanner os hir. So byddwn ni ddim yn gorfod newid o gwbl pob 14 diwrnod, achos bod ei lefel wedi mynd yn lawr. Okay? Sefyllfa arall, gwahanol falle, os byddwch chi yn rhoi rhywbeth ymbaledrol mewn corff rhywun, fel tracer, sydd yn digwydd yn aml mewn ysbytau, byddwch chi moyn rhywbeth sydd â hanner os sydd yn fyr iawn, achos byddwch chi ddim yn moyn i fod yn y corff am amser hir. So, mewn cwestiynau, unrhyw beth i wneud gyda hanner os, meddylwch eich hunan, rwy'n moyn ei para am amser hir, neu rwy'n moyn ei para am amser byr. A dywysiwch ar hanner os sydd i fynd gyda hwnna. So, yn y cwestiwn hyn, yn ei trwyddo fe, 3 gosodiad cywir am y cwestiwn. Nucleus helium yw ymbaledrodd alpha. So, mae hwnna'n rhywbeth o'n i wedi dysgu yn y wers gyntaf. Okay? Nucleus helium yw alpha. Okay? So, mae hwnna'n gywir. Mae ymbaledrodd alpha yn ioneiddio mwy na fflediau gamma. Odi, alpha, mae yn ioneiddio, os chi'n cofio, hwnna'r un mwyaf, gamma yw'n lleiaf. Mae 90 o nucleonau gan strontium 90. Right. Mewn enw ymbaledrol, fydd enw'r elfen gyda chi, a mae'r rhif drws nesaf i fe. Mae'r rhif na yw y rhif mas, sef faint o protonau a neutronau sydd mewn yn y niwclews. So os mae 90 o nucleonau, sef protons a neutrons, yn strontium 90. So mae hwnna'n gywir. So digwydd bod mae 3 gosodiad cywir yw rai cyntaf. Jyst i wneud siŵr, tonnau egni isel yw pledger gamma? Na. Egni uchel sydd gyda pledger gamma. Tonnau yw nhw, ond mae egni uchel. Dim ond pellter byr mae pledger gamma yn teithio mewn air? Na. Mae gamma yn gallu symud dros metr mewn air, so mae hwnna'n anghywir. Electronau sy'n symud yn araf yw beta? Na. Beth o'n i'n dysgu o blaen yw fod electronau cyflym yw beta. So mae gyda ni'n ateb ar fyna. Ni wedi trafod y cwestiwn ba. Mae myfyriwr yn awgrymu mai strontium 90 yw'r isotop mwyaf addas o'r tabl. Esboniwch ydych chi'n cytuno. Mae 3 marc fan hyn. So, wedyn ni ta strontium 90 yw'r un gorau. So, byddwn ni'n rhoi brawddeg yn gyntaf yn gweud, fi'n cytuno gyda'r myfyriwr. Mae marc amdano hwnna. Os mae'n gofyn i fi, odych chi'n cytuno. Marc. Reswm, mae strontium 90 yn allyru beta. Mae beta yn mynd i cael ei effeithio gyda'r aluminium. Mae'r lefel yn mynd i newid, y 2 marc. Trydydd marc, fi'n mynd i defnyddio isotop sydd â hanner oes hir, oherwydd soi moyn gorfod newid yn aml. So yna 3 reswm, 3 marc. Esboniwch ar ystyr gosodiad mae hanner oes strontium yn 29 blwyddyn. Right. So beth wedys i, mae rai fo chi yn dysgu'r diffiniad. So beth mae hanner oes o 29 blwyddyn yn meddwl? Wel, mae'n meddwl, mewn 29 blwyddyn, bydd y nifer o niwcleasau strontium yn haneri. Gallwch chi hefyd i gweud, mae'n ala 29 blwyddyn i'r lefel yr actifedd i haneri. Okay? So, dysgwch y diffiniad. Nawr, mae cwestiwn nesaf yn un eto sydd yn lan yn aml, a mae techneg i ateb y beth i fel i wneud ffracsiynau neu faint o actifedd. Mae'n gweud, cyfrifwch yr amser mae'n cymryd i actifedd strontium i gostwng i 8 i werth cychwynnol. Yna y techneg i wneud gyda hanner oes yw fod chi yn... Fi'n licio rhoi blocs bach, a wedyn fi'n rhoi 7, a fi'n rhoi bloc arall. A be mae'r 7 na'n meddwl hanner oes yw e. Okay? So, os byddwn ni'n dechrau gyda rhywbeth, a fi'n wastad yn dechrau falle gyda 1, ar ôl hanner oes, fan y stwff sy'r ôl, hanner. Ar ôl hanner oes arall, o'r bloc bach mewn, faint sy'r ôl. Wel, hanner o hanner yw cwarter. Fi'n rhoi 7 mewn eto, dongos hanner oes arall. Faint yw hanner cwarter yw 8. So fi wedi cyrraedd ar 8. Beth yw gwerth pob un o'r hynna?
Wel, beth oedd y cwestiwn yn gweud, oedd hanner oes yn 29 blwyddyn. So, mae pob un, o'r yna fi'n mynd bod 29 mewn. So, i fynd o'r dechrau, os mae un dy fe, fy'n haneri, cwarteri, wythfed, mae 29 hanner oes wedi cael ei wneud tair gwaith. So, os fi'n llosi hwnna mas, mae hwnna'n rhoi ateb i fi o 87 blwyddyn. Nawr, mae defnyddio'r techneg hyn, mae 3 marc amdano hwnna, chi'n defnyddio'r techneg hyn am lefel actifedd, right, hefyd. So, gwedwch ni bod fi y cwestiwn wedi rhoi a bod lefel yr actifedd wedyn ni yn 100 becquerel. Beth byddwn ni'n gallu wneud yw rhoi 100 becquerel ar y bloc cyntaf. Ar ôl hanner oes, bydd e wedi haneri, mae wedi mynd lawr i 50. Bydd yr un nesaf wedi mynd lawr i 25. A bydd yr un nesaf wedi mynd lawr wedyn 12.5. So mae'r techneg yn un roedd, jyst blocs, saith i ddangos hanner oes, a nerwch unrhyw beth trwy'r amser. Gallai fe fod yn mas, okay? Gallai nhw rhoi fel 100 gram i chi. Chi'n wedyn yn gallu gweud, ie, os mae 100 gram gyda fe, wel wedyn bydd yn haneri pob tro. Okay? Right, so byddwn ni mlaen. A mae gyda ni cwestiwn nawr yn gofyn i ni. Mae athrawes y myfyriwr yn dangos arbrofion gyda panellau ymbeledrol. A mae'n mesur pelydriad, mae'n mesur 150 cyfrif mewn 5 munud. A mae'n gofyn i chi i cyfri faint bydd gyda chi mewn eiliad. Okay. So, os 150 cyfrif gyda chi mewn 5 eiliad, mewn 5 munud, bydd mewn 1 munud, bydd gyda chi 30. Okay. A wedyn, chi moyn gwybod faint sy'n mewn 1 eiliad, so na 30 rhannu gyda 60, okay, hwnna'n rhoi 0.5 cyfrif pob eiliad. 2 ffordd chi'n gallu gwella unrhyw beth gwyddonol. Okay. Rhif 1, chi'n gallu ailadrodd rhywbeth. Okay. So na'r peth cyntaf, ailadrodd, a wedyn y peth nesaf, chi'n gallu mesur rhywbeth am amser lot mwy hir. Right? So yn lle wneud e dros 5 munud, byddwch chi wedyn yn gallu wneud e dros amser o 10 munud. Bydd wastod rhywbeth a llai o camgymeriad gyda fe dros amser fel yna. Okay. Symud ymlaen eto. Eto gyda ymbeledredd. Right. So beth sydd gyda ni fan hyn yw, maen nhw'n licor fath o cwestiynau, chi'n cael ymbeledredd gyda dice. Right. So gallai rhywun fod yn twlu dice, a mae un ochr o'r dice a lliw D arno fe, sy'n meddwl, os chi'n twlu'r dice, a mae ochr D yn dangos ar y top, mae hwnna'n meddwl bod fel rhywbeth ymbeledrol wedi dadfeilio. Right? Nawr yn y cwestiwn hyn beth sydd ni, yw mae gyda ni darnau o arian, a mae'r darnau arian hyn yn cael ei twlu. So fel ar hap, okay, bydd un ochr yn cael ochr pen yn gyda chi a ochr tails o'r ochr arall. Okay? So mae gyda chi 200 yn nhw i ddechrau. So beth sydd gyda ni, mae gyda chi 200, a wedyn os maen nhw'n cael cyfanswm nifer darnau arian gafodd ei tynnu pob tro, oherwydd bod ochr pen wedi dangos, chi'n tynnu nhw mas. Okay? So rhywbeth tebyg gyda'r dice, chi'n twlio'r dice, beth sy'n ochr D, chi'n tynnu nhw mas. A wedyn mae gwmws fel rhywbeth ymbeledrol, jyst sydd yn marw lawr gan bwyll bach. Right? So o fewn y cwestiwn hyn, mae gyda chi 200. So ar ôl un tafliad, mae gyda chi 96 yn weddill, 104 cael ei tynnu bas. Tro nesaf mae 51 a mae 149 da chi. So 26, beth chi'n neud, tynnu fe mas o 200, okay, a mae 174 gyda chi. Wedyn bydd 180 tynnu 20 mas o fe, bydd hwnna'n rhoi'r ateb i chi am hwnna. A wedyn 6 gyda chi, bydd hwnna'n gadael 194. 4 da chi ar ôl, so wedyn hwnna'n gadael
96. Okay, digon syml. Ar ôl 2 tafliad, mae 51 o ddarnau arian yn weddill. Faint o ddarnau arian byddech wedi disgwyl I fod yn weddill? Okay. Ar ôl 2 tafliad. So, ar ôl 2 tafliad, os bydde fe'n berffeth, gweithio mas yn berffeth, os chi'n twlu 200, heads neu tails, okay, byddech chi'n disgwyl chance o 50-50, 50-50. So, byddech chi mewn gwirionedd, os bydde'n berffeth, byddech chi'n disgwyl 100 ar ôl taflu unwaith. Ar ôl tafliad arall, byddech chi'n disgwyl yn berffeth I fod yn 50. Okay? Nawr, o 51 sy'n weddol agos fe. Cofiwch, dwi ddim yn mynd I fod yn berffeth gyda ymbeledredd oherwydd y natur hapun. Ar ôl tafliad, byddai nifer y darnau sy'n weddill yn gostwng tua 8fed. Right. So, I 8fed, right, beth byddech chi'n neud? Byddech, ar ôl, os byddech chi moyn, byddech chi'n gallu gweithio fe mas 50, mynd lawr I 25 ac yn y blaen. Okay, ffordd arall rhwydd yn neud yw, os byddech chi'n neud 200, rhannu fe gyda 8, okay, mae hwnna yn rhoi 25 I chi. So, chi'n disgwyl I weld pwy'n un, os byddai'n berffeth, okay? So, chi'n disgwyl I weld ble bydda hwnna yn y list gyda ni mynd, mae'n agos iawn I fan hyn, so yna 3 tafliad bydda gyda chi fyna. Okay? Mae hwn yn un wnaethon ni wythnos diwethaf, gyda beta I wneud yr hafaliad. Nawr, os chi'n cofio, gyda'r hafaliadau yma, mae gofyn bod y rhif ar un ochr, yr hafaliad yn hafal i'r ochr arall. So, rhif mas dy fi fan hyn yn 14, mae 0 dy fi fan hyn, mae hwnna'n gorfod bod yn 14. 6 dy fi'r ochr hyn, minus 1 fan hyn, so mae rai fod 7 gyda fi, 7 minus 1 yn neud yn hafaliad yn hafal ar 2 ochr. Okay, gen I mlaen eto. Nawr then, a fi nôl, just ar ôl yr simulation hyn. Mae'r graff na yn un claseg, right, sy'n dangos actifedd rhywbeth ymbeledrol yn newid gyda amser. Right? So, yn aml iawn chi'n cael cwestiwn yn TGAU yn gofyn I chi plotio graff, right, gyda actifedd rhywbeth, a wedyn dangos shwb mae'r actifedd na yn newid gyda amser. Chi wastad yn mynd I cael y siap na, so plotiwch a newch cromlyn mor esmwyth a chi gallu I ymuno'r pwyntiau lan. Right? Fi gewch chi'ch marco lawr os bydd y cromlyn a wobl bach yno fe. Right? Wastad wneud mor esmwyth a chi gallu. Nawr, beth chi'n gallu wneud gyda'r graffiau yma yw defnyddio graff I ffindo hanner amser yn weddol roedd. Right? So, yn y graff yma, mae dy fi 16 o actifedd ar y dechrau. Os byddwn ni moyn ffindo hanner oes yn roedd, hanner 16 I 8. So fi'n mynd lawr I 8, mae llinell na mewn, okay, lawr a fi, dangos hwnna ar y graff. Bydd cwestiwn yn aml yn gofyn I chi, defnyddiwch y graff I ddangos yr hanner oes. So o'r graff na fyna, mae gyda fi 8 dydd. Okay, so mae'r graffiau yna yn rhywbeth rwydd I cael ei adolygu, right, a rhywbeth chi'n cael marciau arno yn weddol rwydd hefyd. Okay, gan I mynd nôl i'r ymbeledredd. Okay. Beth mae'n dangos I ni yn y cwestiwn hyn yw, mae 'da ni sampl o 800,000 niwclews o carbon yn dadfeilio. Mae'n gweud wrthyn ni bod e'n dadfeilio mewn I nitrogen. Mae lleihad yn y sampl yn creu cynnydd yn nifer niwcleosau nitrogen yn ôl y graff. Be mae'n dangos I ni, os chi'n sgwrdd fanol, mae gyda fi, ar y dechrau, mae pwynt dy fi fan hyn, un fan hyn a un fan hyn. So beth mae'r graff yn dangos yw dim beth sy'n ymbeledrol, ond beth mae'n actually troi mewn I. Right? Os fi'n disgwyl ar y cwestiwn, mae'n gofyn I fi I cyfrifo faint o carbon sydd gyda fi a faint
mae'r rhif na newid. Mae'n gweithio fi, mae cyfanswm nifer y niwcleasau yn 800. Felly, bydd nifer o niwcleasau, y nucleuses sydd gyda fi, byth yn newid. Right? So, mae gyda fi stwff yn beledrol, byddai'n troi mewn i niwclews sydd ddim yn beledrol, ond yr un faint bydd gyda fi. Right? So, na beth cyntaf. Mwyn gweithio mas faint o carbon sydd gyda fi, 800 i ddechrau, 440 a fi ar ôl, 360 wedi troi mewn i nitrogen. Sylwch bod doi rhif na'n gorfod adio lan i'r 800. Yr un peth yn yr nesaf. So, os byddwn ni'n ado yr un doi nesaf, mae'n rhoi'r 800, 670 o nitrogen gyda fi, so mae rai fod 130 gyda fi. Okay? Yn carbon, bydde 70 yn gwneud yr 800, 40, 20 a wedyn 100. Nawr, mae'n gofyn i fi wedyn i gorffen y graff a dangos fan y carbon. So, os byddwn ni'n mynd nôl gyda y rhifau yna, fi'n claro hwnna a mynd nôl i'r graff, beth byddwn ni'n neud ar y graff yna, byddai rhoi y rhifau ychwanegol na mewn. Okay? So, byddwn ni yn disgwyl ar 15, byddai 130 gyda fi. Okay, sy'n ti am yna. Mae marc yn cael ei roi am y ploto hunan. So, ar 20 byddai 70. Beth fi'n disgwyl am i weld o'r siap y classic yn, okay, exponential decay ni'n gael fe. So, exponential yw siap technegol o gael fe. Ond fe'n digwydd, so byddwn ni'n lawr i 20, a wedyn yn y pen draw, mae 'da fi 10, a wedyn, mae'n galed i fi wneud ar hwn, ond fi'n mynd a trial wneud mor esmwyth a fi gallu. Felly fi'n cael cromlin bach neis, not bad. Okay, so, na gorffen y graff o gyfer hwnna. Cwestiwn yna'n dlan yn aml iawn. Chi'n gweld, mae'r cwestiwn lan eto, nodwch beth yw ystyr hanner oes yn beledrol. 2 marc, diffiniad, disgwch e. Hanner oes yw'r amser, mae'n hala i hanner niwcleasau yn beledrol i ddadfeilio. Okay? Just disgwch hwnna, 2 marc i chi. Defnyddiwch y graff i ddarganfod hanner oes carbon 14. So, mynd nôl i'r graff ei hunan. Okay, cael gwared hwnna. Ond byddwn ni'n disgwyl 800, hannerwch 400. So, beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i fynd gros. Oedd graff i yn dylawr fel hyn. So, mae'r graff yn mynd gros. Fi'n defnyddio'r graff bydd arholwr eisiau gweld y llinellau yna ar y graff yn mynd lawr. So, o fyna, fi'n darllen yr hanner os bant o'r graff. Mae'n disgwyl i fi fysa fyna bod e yn 6,000 o flynyddau. Okay? So, na defnyddio y cwestiynau am ymbeledredd. Alright? Mae'n arall fyna, mae'n clasic gyda chi, y tiwrin shroud yn galw fe. So, nhw wedi ffindo fel y darn cotwm wedi cael ei gosod dros pen rhywun, a nhw'n meddwl taw Iesu Grist o dde. So, wrth defnyddio faint o ymbeledredd yn dod bant o'r cotwm hyn, achos cotwm, mae'n ymbeledrol, mae'n dod o'r beth byw, mae carbon 14 yna fe, ond nhw wedi gallu darganfod bod lefel ymbeledrol o fe yn lot fwy na beth bydde fe, na os bydde fe'n 2,000 mlwydd ddod. Right? So, mae'n bosib defnyddio carbon dating fel hyn, okay, i darganfod pa mor hen yw rhywbeth, defnyddio'r graff amdano fe. Fi'n mynd i symud ymlaen o ymbeledredd, okay? Fi'n mynd i disgwyl ar springiau. Mae gyda fi simulation bach fan hyn eto ynglyn â springs. Fi jyst yn mynd i roi charger fi arno, mae dy fi lefel mynd yn isiel, rhywfon. Right, so yn y simulation bach hyn, mae'n dangos spring gyda fi.
a be mae'r spring yn mynd i wneud, fi'n mynd i roi pwysau arno fe. Mae hafaliad, doi hafaliad gyda chi ar dechrau. Cerwch y pip ar hafaliad. Mae un yn wneud gyda cysonyn y spring ei hunan, a mae un yn dangos faint o egni sydd gyda chi mewn spring hefyd. Okay? Be mae gyda chi mewn spring yw y perthynas arbennig gyda y mas chi'n rhoi ar spring a faint mae'r estyniad. Right? So mae'r estyniad sydd gyda chi ar y diagram yma yw o ble mae y spring yn naturiol, heb unrhyw mas arno fe, is bod yr estyniad wedyn bydd faint mae'n estynu. Okay? Ar y diagram ar hyn o bryd gyda fi, mae'n dangos bod cysonyn spring, sef y llythyren K, yn fach iawn. Alright? Yn yr un cyntaf. Beth ni'n mynd i wneud yw newid y cysonyn. So mae'r cysonyn nawr yn mynd i fod yn cysonyn mawr. A wedyn mae'r cysonyn mawr hyn meddwl bod spring yn mynd yn mwy stiff. Okay? So dyw e ddim yn mynd i estyn mor gwment a beth yw e fel arfer. Okay. So os disgwyl ni o'r hwnna, mae'n clasic. Okay? Mae'n wedi mynd lot fwy, a fel chi'n gweld, dyw e ddim wedi estyn mor gwment. Papur yma. Okay, beth sydd gyda ni fan hyn yw mae'r doi hafaliad sydd gyda chi i wneud gyda springs reit ar gwylod. Bydd yr hafaliad yna'n cael ei roi i chi. F yw grym sydd cael ei defnyddio spring. K yw'r cysonyn spring. X yw yr estyniad ei hunan. Wedyn, beth sydd gyda chi, amser chi'n neu'n gwasgu spring, mae egni yn gallu cael ei storio gyda spring. Right? So mae'r W na yn gweithio chi fod yna egni sydd mewn spring. F eto yw y grym, a'r X yw'r estyniad. Right, so gan i cael un pip fach ar cwestiwn sydd yn defnyddio yr hafaliadau yna. So mae gyda ni tabl sydd yn dangos data am springs gwahanol. So mae'n dangos diameter y coil, diameter y gwifren, llwyth, hyd heb ei ymestyn, cysonyn y spring a'r hyd mwyaf. So os byddwn ni'n tynnu'r hyd mwyaf allan o hyd heb ymestyn, mae hwnna yn mynd i rhoi yr estyniad i fi. So, mae'n gofyn yn gyntaf i gyd, ysgrifennwch pa un o'r springs hyn sy'n gallu gwrthsefyll llwyth mwyaf o 1.2 Newton o leiaf ac yn gallu cael estyniad mwyaf yn agos 14 mm. So, odw e'n gallu dala llwyth o 1.2 Newton. Cwestiwn maen nhw'n gofyn yna, os ych chi'n rhoi gormod o llwyth ar spring, a wedyn tynnu'r llwyth yna off, mae'r spring ddim yn mynd nôl i maint naturiol e. Chi wedi pasio'r pwynt elastic limit. Right? A mae'r spring mwy na lai wedi torri wedyn, mae'n ddefnyddiol o gwbl. So os fi'n disgwyl i weld pwy springs gallen ni defnyddio, odo fi gallu defnyddio hwnna, fi gallu defnyddio D, fi gallu defnyddio E, a fi gallu defnyddio F. So, wedyn mi moyn disgwyl i weld pwy sy'n rhoi'r estyniad mwyaf agos at 14 mm. Right, so os fi'n disgwyl gweithio'r estyniad mas yn y ben, estyniad o fyna i fyna, tua byti 7. Rhywun peth am yna, fi'n disgwyl ar hon, hwnna'n agos iawn i 14. Mae hwnna'n mynd i roi estyniad o tua byti 7 i fi, tynnu'r doi rhif mas o'i gilydd. Ar y nesaf, mae hwnna'n mynd i roi 13, neu 12. So, rhywun mwyaf agos fyna yw D. D, spring D.
Mynegwch y cysonyn spring ar gyfer spring A mewn unedau safonol o newtons per meter. OK. Mynegwch y cysonyn spring ar gyfer spring A. Nawr, be mae'n gweithio fi, cysonyn spring A yw 0.17. Mae'n gofyn i fi i roi fe mewn unedau safonol. Os chi'n disgwyl yn fanwl ar y graff, mae fe wedi rhoi cysonyn spring mewn newtons per millimeter. Nawr, beth yw'r hafaliad am spring yw F yw KX. So, wrth aildrefnu, cysonyn spring yw F rhannu gyda X. Nawr, os chi'n meddwl beth yw hwn, mae X yn y cwestiwn hyn mewn millimeters. Nawr, os i fi moyn troi hwnna mewn I meters, bydd y rhif na ar y gwylod yn mynd yn 1000 gwaith llai, achos mae 1000 millimeter mewn metr. Os chi'n neud y rhif na ar y gwylod 1000 gwaith llai o seis, bydd y K na yn mynd 1000 o weithiau fwy o seis. So, I newid y rhif na fe bod yn newtons per meter, mae gofyn bod chi wedyn llosi gyda 1000. So bydde fe'n newid I fod yn 170 newton per millimeter. Okay? Eitha technegol, just am un marc. Okay? Mae'r cwestiwn hyn mewn papur wedi dod o'r tua diwedd y papur hunan. Felly mae hwn yn un o'r cwestiynau mwy anodd chi'n gallu cael. A bydde hwn yn golygu chi y posibilrwydd o roi A neu hyd yn oed A seren I chi. Okay? Os chi'n meddwl per meter yn lle per millimeter, just meddylwch, os chi'n troi millimeters a mae millimeters ar y gwylod a chi'n rhoi fe mewn I meters, chi yn llosi gyda 1000. Okay? Right. Mae gyda ni grŵp o myfyrwyr eisiau defnyddio spring I taflu pêl fach yn vertigol tuag at I fyny. A maen nhw'n defnyddio spring C. So mae pêl dych chi mewn fan hyn, a beth maen nhw'n neud, byddai gwylod y spring yn dal y bêl tu mewn iddo fe, a byddai pen uchaf y spring yn sefydlog yn ei le. Byddai gwylod y spring yn cael ei tynnu lawr, a cael ei ryddhau am fe'n bwrw'r pêl lan. So mae'n gweud defnyddiwch hafaliadau. Right? So mae cliw fyna, mae hwnna'n meddwl bod chi yn mynd I defnyddio mwy na un hafaliad I cyfrifo'r egni sydd wedi storio yn y spring, pan mae wedi ymestyn i'r hyd mwyaf. Right. Ta pryd I chi yn neud cwestiwn ffiseg mewn arholiad, meddylwch eich hunan, right, pwy hafaliad gallai defnyddio. Nawr lot o bobl yn meddwl, mae hwn yn galed, fi'n stuck ar hwn, fi'n mynd I gadael e fod. Right. Mae 3 marc. Os I chi yn aros yn cwl, a chi'n gweld cyfrifo egni sydd mewn spring, disgwlwch ar ffrant y papur, beth sydd gyda chi fyna ar ffrant y papur, bydd hafaliadau chi. So, beth byddwn ni'n neud, right, fi'n mynd I meddwl, right, mae da fi cysonyn spring, os gyda chi'n mynd hwnna lawr, mae da chi'r KX, hefyd mae gyda chi yr hafaliad a mae egni sydd mewn spring. Fi'n mynd I ysgrifennu hwnna lawr. Nawr mae marc gyda chi yn barod mwy neu lai, achos mae'r arolwr yn gweld, mae'n gallu gweld bod nhw'n mynd I ddefnyddio yr hafaliad yma. So, un marc I chi. Right? So, byddwch mlaen os chi'n ddim yn gwybod ble I fynd nesaf. Right? A mae'n marc gyda chi. Right. Fi'n mynd I gweithio mas fo'n egni, so fi'n mynd I defnyddio'r hafaliad yma. Nawr odwem bosib os gyda fi y rhifau gyfer e. Right. Fi'n meddwl, right, egni. Hanner F lliosi gyda X. Defnyddiwch hafaliadau I gyfrifo'r egni wrth I sbwylio yn spring pan mae wedi mestyn i'r hyd mwyaf. A ni siarad am spring C. Nawr ni'n disgwyl nôl yn y tabl, a beth oedd dyfu, oedd gyda fi cysonyn spring, so mae dyfu 0.12. So beth fi'n mynd I wneud, fi'n mynd I ddangos bod fi'n gwybod bod y cysonyn spring, okay, yn 0.12. Nawr os byddwch chi wedi defnyddio 0.12 yn y cwestiwn, fe fyddwch chi'n anghywir,
achos mae hwnna wedi cael ei rhoi mewn newtons per millimeter. So, os byddwch chi wedi, a mynd trwyddo'r cwestiwn, byddwch chi wedi colli 1 marc. Right? Mae'r cysonyn spring troi fewn i newtons per millimeter. Clyw wedi dod o'r cwestiwn cyntaf gyda chi. Mae K yn 120 newton per meter. Byddwn ni'n gallu defnyddio hwnna fel yn y K na fyna. Okay. Nawr, y cwestiwn yw, wrth gwybod beth yw X am y cwestiwn hyn. So, cyrwch nôl cael pip yn y tabl, beth sydd yn ei. Os, mae gyda fi ffordd o gweithio mas beth yw'r estyniad. Mae da fi 17.05, mae da fi 6.35, sylwch mae mewn millimeters. Okay? So, os na fi gweithio mas yr estyniad, okay, mae'n bosib fi gweithio mas beth yw'r X o fyna. So, mae'r X, os byddwn ni'n tynnu'r dou yna mas o'i gilydd, byddai hwnna'n rhoi 10.7 millimeter. Mae hwnna'n millimeters, ffordd rwydd o troi millimeters mewn i meters. Rhannwch e gyda 1000, neu, os i gyda 10 to the minus 3. Syml. Fi nawr yn gallu gweithio mas beth bydde yr F o fyna. Okay. Dwi'n drwy'r cysonyn spring. Fi'n gwybod beth yw'r estyniad na F. Fi wedi yn rhoi fe mewn i'r rhafaliad. So bydde dy fi, os gweithio i fe mas, okay, a defnyddiwch yr rhifau i profi fe os chi'n moyn ailadro dde. Bydde nhw'n rhoi 6.87 i fi. Sorry. Bydde hwnna yn rhoi 1.284. A wedyn llosi fe gyda'r estyniad ei hunan yw 10.7 minus 3. A bydde hwnna'n rhoi egni fi sydd wedi storio o 6.87 times 10 to the minus 3 joules. Okay. Defnyddiwch hafaliad i gyfrifo'r uchder damcaniaethiol mwyaf. Nawr, un testyn sy'n wedi cael cyfle i fynd mewn i manylder eto yw ynglyn â egni potensial yn troi mewn i egni kinetig sydd yn galluogi chi i gweithio mas pa mor gloi mae pethau'n mynd. Mae'r ardal na o Ffiseg yn testyn wrth ei hunan eto. Ond beth mae'n gofyn i chi fan hyn i gweithio mas cyfrifo'r uchder mwyaf bydde fe yn mynd. Nawr, chi wedi gweithio mas fan egni sydd yn cael ei storio mewn spring. Mae hafaliad gyda chi am egni potensial sydd yn galluogi chi i gweithio mas uchder. Os fi newid y rhafaliad hyn o gwmpas, so mae'r uchder yn mynd yn egni potensial, llosi rhannu gyda mas a disgyrchiant. So'r uchder bydde'r pêl yn mynd, bydde'r egni sydd wedi cael ei storio yn y spring. So 6.87 times 10 to the minus 3. Rhannu hwnna gyda mas y pêl ei hunan, 15 gram. Defnyddiwch 15, byddwch chi wedi colli marc. Okay? Mae'n rhaid chi troi hwnna mewn i kilogram. So rhannu gyda 1000 times 10 to the minus 3, mae'n un yn automatic chi. A disgyrchiant ar ddeiar yw 10 yn TGAU. Wrth gweithio hwnna mas, bydda hwnna'n rhoi uchder i chi o 0.458 meters. OK. Fi'n mynd i gadael y cwestiwn na myna i chi. Na 2 testyn os chi yn mynd i cael unrhyw cwestiynau o fewn y mis nesaf, falle yn ysgol chi sy'n asesu chi o gyfer TGAU. 2 cwestiwn sydd yn debyg iawn o ddolan. Okay? Adolygwch y 2 cwestiwn na, fi siŵr gallen nhw fod yn ddefnyddiol iawn i chi, falle o fewn yr wythnos nesaf. Right? Mae'r adnoddau hyn i gael ar gwefan cwrsau Carlam. Gallwch chi wario fideo nôl yn stopo fe, starto fe, okay, ail gryndo ar rhywbeth, teipo mewn, defnyddio cyfrifannell jyst i checo fel i fi wedi cael y rhifau. Fi siŵr falle bydd hwn yn rhywbeth defnyddiol iawn i chi o fewn wythnos nesaf. OK, diolch am heddi a pob lwc i chi. Diolch yn fawr.